Iram tui makashābingwui vangli ina shapshi tui eina kayao hāngmihaoga. Being human is to be aware that we are incomplete, insufficient. That awareness is very much a part of being what it is to be a human being. That part of us, of feeling insufficient, incomplete, has been capitalized by advertisers by saying, "If you buy our products, you will feel complete. If you have our item, you will feel sufficient." And so they tell us, "If you buy our house, you will have a home." Because not everybody who has a house has a home. Some of us who live in a house, we feel incomplete. Advertisers will tell us, "Buy our house and you will have a home. Feel complete." Then car advertisers will tell us, "You buy our car and you will have freedom." Many of us, we feel that there is no freedom in us. So advertisers will take advantage of that by saying, "If you buy our car, you will have freedom." Many of us, we suffer from ill health. Soaps advertiser will tell us, "If you buy our soap, you will be healthy. Without health, you are incomplete. Buy our soap and you will feel complete." We feel unhappy. Insurance companies will tell us, "Buy our insurance and you will feel happy." We feel incomplete, insufficient. And for Jesus, that feeling of being incomplete came through the temptations. "You will be complete if you turn these stones into bread. Then you will feel complete. If you jump from this highest building, you will perform a miracle and you will be complete. If you worship me, you will have all the kingdoms of this world and you will be complete." The devil tried to play it on the human part of Jesus by saying that, "You are not yet complete. Do these things and you will be complete." Blaise Pascal, a 17th century French philosopher, says that in all of us there is a hole. In our heart, in our life, there is a hole. And this hole is in the shape of a god, which means that hole can be fixed only by God, not by material things. It is a God-shaped hole. So God only can mend that hole, that fill that hole. Augustine, one of the greatest thinkers of Christianity, has said very memorably, "O God, you have made us for yourself, and our hearts are restless until we find our rest in you." Only in God we find our rest. We are restless, and so we try to find rest in that place, with that person, with that thing, but our default system is that until we find our rest in God, we find no rest. Jesus, in the temptation story, as was read to us from Matthew chapter 4, verses 1 to 11, shows us the key to resisting temptation is by finding our relationship to God, not with things. The key to resisting temptation is in finding our relationship with God, not with things, even performing miracles. Who are we? We ask that questions. Sometimes, have you reflected on that yourself? We think that we are one, but sometimes we can be many. To my wife, I am a husband. To my daughter, I am a father. To you, I am a pastor. To a taxi driver, I am a passenger. To a shopkeeper, I am a client. And sometimes even I myself play different roles. Who are we? We find our authentic, genuine relation, genuine answer to the question, "Who are we?" only when we ask the question, "Whose are we?" Who we are can be answered correctly only when we ask the question, "Whose we are?" We belong to Christ, not to material things. Who we are? Ask yourself, to whom do you belong? Whose you are? Christ. To Christ we belong. Achon thang chi i Pondicherry li Naga Christian Fellowship wui youth camp vāi. Chieina ashi fellowship na ishili ashiwui salam kala seihā chihongda lei. Chili Naganao hi thāda 200, 300 shukha leida lei. Chiwui ngachaili ishi Tangkhulnaola ojā kasā akha leida lei, Doctor Lusomi da Phalinaonei. Kala doctor tamda khaleila yarnao khani shukha i samphangai. Laga research sāda khaleila khani kathum leida lei. Apam chi teosālala Tangkhulnaobing kala Naganaobing lumlāk eina leida khalei apamnei. Athumna ithumli salam chihoda lei. Aja rāda khalei hapta hili athang Ojā Victor na hāngkahai thāda, ana ngasoda Mumbai li anniversary vang sanghaora, athumwui vang seihā sāmisei. Kala Saturday ngayā thang chi Reverend Ngatangbin ngasoda ishi group akha Hyderabad wui anniversary leihaokida, Tangkhul Church Hyderabad wui anniversary zangkhavai vāhaora, athumwui vangla ithum seihā kasāli phaningungsei. Jishu rahik-kahai thili ngalāngda ali manglāna lamhāngli thanvāhaowa. Kala a chili zimiksho 40 khumlaga pamma. 40 kaji hi Bible li shokzālāka. 40 jihaiakha khikhi akha rāshokhaonika. 40 jihaiakha kashunglāk kahai, mathālāk kahaiya mashing. Noahwui atamli tara kaphong chi zimiksho 40 kazingroi. Chiwui thili Varivarana mikumo aili ngasoda okathui sāyur vāyurlila tuingashit kathara akha khuilui. Khikha kahak akha sāhaora jihaiakha 40 kaji hi leizālāka. Israelnaobingla lamhāngli zingkum 40 zatlaga chiwui thili ngashitmi kahaiya ngaleili vāzangnao jina. Ngashitmi kahai chi masamphangranglakha 40, zingkum 40 lamhāngli zata. Mosesla ningkhami chi masamphangranglakha kaphungtungli 40 thang ala fasting sālaga pama. Chiwui thili, ali Prohowui ningkhami chi mi jina. Israelwui awunga khani ithumna theilāk kahai, David eina Solomon hila zingkum 40 rip munga ani hi. Aniwui khamung atam hi thāda khangateiwui eina yanghaiakha, Israel awunga khangatei eina yangakha khamathā kakashungli zangkahaina. Jishu Khristala ringlaga, thilaga, ringshok hailaga, zimiksho 40 thang awui sākhangathabing eina okathuili ngasopama. Jishu Khristana 40, lamhāngli, chili pamda khalei atam tharan chili, 40 thang pamda khalei atam tharan chili, Chipeena ali rāsui. Theilāk kahai atam tharan hili, ngalungkuibing hi khamui onngasaklu kajina. Kha Jishuna ali hānghaowa, mikumo hi khamui mang eina maringla kha Prohowui tui eina ringa da hānga. Kakhaneli Chipee china ali Jerusalemwui khorumshim, khorum chi lairik ishi Bible li mazangmana kha thāda ithumna pākhangali Jerusalem khorumshim da leira. Chili thānkālaga, na ngawoktālu, Varivarana nali kanmira. Kaja Varivarawui tuili nali yangmikhavai kazingrao chihotāra, athumwui pāngli nali khāngkhuira, kala naphei lungkuili masāzumra da makapihaimala da Chipeena Jishuli sui. Chuilāk kahaiya apamna, Jerusalemwui khorumshim hi shumeithuida, nemmeithuida feet 105na. Manem jina. Chili kālaga ngawoktālu ji. Chipeena Jishuli hāngda khalei hi, nali khing mathāmara, Varivarana nali ngashitmikahai maningmala kaja hāngda khalei tui hi, laa mashing 91wui eina khuilaga hāngda khaleina. Chipeenala Bible li thei jina. Ithumli langmeida ana thei jina Bible hi. Bible hi ithumna kaphā kasālila shichinpai, kashi kasālila shichinpai. Chieina ithum thangkhamei hi darkar sā jina. Ithumwui atam hiliya aruiya mi kachungchang hina Bible hi makaphāwui vang kashichin kha leida khaleina. Bible wui tui hi phalat hailaga kashichin hi leida khaleina. Chiwui vang eina ithum Vareshibing hi ngarumlaga, sāpaiakha Bible study kasā kasā, meishum kapamli Bible maramli khangazek kasā hi darkar sā kajina. Bible hi karānda khi atamli shichinngui lei, khalatngui lei kaji theipai khavaiwui vang hi darkar sā. Chipee eina tangda Bible hi quote sā jina. Ithum hi ningshāng, ning ngasharphalungra. Kala khanaowali Chipee china Jishuli kachuiya kaphung akhali thānkālaga okathuiwui sai, okathui saikorawui tekhamatei chitheilaga, ili khorumakha ina nali hi mira da hānga. Kha Jishuna ali kasham haowa. Jishunala Bible hi hānglaga Chipee chili ngahānkā jina. Jishuna Bible singda khalei hi khalatlui eina ana ngahānkāmi jina. Chipeepana Jishu Khristali kasui akhapava, thāda tekmateilāk kahai ot sālu kajina. Chithākha nawui kashurala kachungkha leira kajina. Kha Jishuna theiya, ithumwui shitkasangwui shongza hiya tekmateilāk kahaiwui ot kasā hi eina angyung maleimana kaji hi. Nathumna phaningungda leira. Mosesna Israelnaobingli yirei chi thānkashok atam tharan chili, yirei chi ngalāklaga katheng ngaleili thānshoka. Kha kachāng khani makāranglakha Israelnaobing chi complain sāphok haoda. Khiwui vang eina ithumli lamhāngli thikhavai na hili thānrāda, Egyptli pamsāsi jiya da complain sāphok haoda. Tekhamatei ithumwui mirinli sāsālala mikumo hi malaizālāka. Varivarawui eina tāthui khavai chi pailāka. Kachāng khani makāranglakha Varivarana tekmateilāk eina sākahai chi malaihaowa. Na ithumwui mirinli mi akhana ngakai khangaina ot sāmiakha ngalang ngalangda mamalaimana. Kha Israelnaobing chiya yarei khangalak chi kachāng khani makāranglakha malaihaowa. Jishunala chithei jina. Chieina Chipee nang oktālu, tekhamatei ot sālu, laga mathilu kaji chi, Jishuna makasā chi maram lei jina. Tekhamatei ot kasā hi eina ithumwui shitkasang hi, hi khangkāra kaji hi, mokpai jina, masāng jina. Kashok kavānga thāda mi hi malaolapai, thāda lumlapai. Kha shitkasangwui angyung chiya tekhamatei hi eina kharā maning jina. Shitkasangwui angyung hiya leikashi eina kharāna, tekhamatei ot kasā chi eina kharā maningmana kaji hi Jishuna theiya. Jishuna yuikahai thiliya, kasuili yuikahai thiliya, naoda, awui ningkhān athishurda, ana mili khamui mizai. Rimeithuida mi thing phangāli, chiwui thili, thing matili, kala a okathui hi eina mazatranglakha, awui asā eina ashee hi nathumwui vang kho da awui sākhangathabingli, shitkasangbingli miya. Chili langmeida ana mili raimiya, kameoli kashamshok miya. Mishanli makazangbingli ana khomkhuilaga awui shimkhur sāngasaka. Ana sā kaji atam tharan chili ana sāya. Chipeena kakaso atam tharan chili kasā maningmana. Jishuli kasui akhapava ali ningmaong ngasaka. Na Prohowui naola kaji hi ningmaong ngasak jina. Chipeenala kasui haokaphok hi, na Prohowui naona jiakha, lungguibing hi khamui onngasaklu da haophokta. Hāng. Jishu hi kaila rikhi atam tharan chili Varivarana ali, hi iwui khaluma naomayarana da hānga. Chi ningmaong ngasak jina wo. Chipeena, na Varivarawui naomayara lākla? Ithum saikoralila Varivarawui naomayara naongalāvana. Marakakhali Chipeena ithumli ningmaong khangasak chi lei jina. Na Varivarawui naongalāvala? Na awui naomayarala? Na ningmaong khangasak chi ithumlila lei jina. Chipeena kahāngpava, na khalattawui mirin chi nana singkhuihaolu. Varivarawui nao kha manao khala chi matheila, kha na khalattawui mirin chi nana singkhuihaolu, nana ringlu. Na khipākhala kaji chi nana semkhuilu. Varivara mazangla nana semkhuilu kajina. Jishu Khristali kashura mibing ithumlila kasui hi rāpapamra ithumwui mirinli. Kasui hi Varivarali nganaimeithui kaji atamli rāsuiya. Varivarali tālāk eina khalei atam tharan hili kasui hi marāmana. Jishulila kasui hi a Varivara eina yamthuikahai atamli rākasui maningmana. Kha Varivarawui kahāng nganāda manglāna lamhāngli thānkavā atam tharan chili rākasuina. Varivarawui kahāng khanganā atam tharan hili ithum kachungchangli kasui hi rā jina. Kala manglāna thānlaga kasui rāsālala Varivara, Jishuli pangshap hi mi jina. Ithumna kahāng khanganā atam tharan hili kasui hi rārāsāra. Ithum ningtongda khalei atam tharan hili kasui hi rārāsāra. Ithum acham mathāda khalei atam tharan hili kasui hi rārāsāra. Chieina ithumwui mirinli kasui hi rākha, i pingda lei, pangda lei kajiwui amahāda chi. Na shapda lei kajiwui amahānda. Na thihaiakha, ithum thihaiakha ngazanhaiakha kasui hi marā jina. Kha na ili kasui rāda leiakha, Chipeena yanglaga mi hi pa ili pangshap leida lei, magun leida lei kajiwui vang eina ithumli a hi kasui hi kharāna. Kala kasui hi ithumwui pangshap athishurda rāya. Nawui pangshap chi haklākakha kasui chila hakmeikharda rā. Nawui pangshap chi kateokha suitāmeiakha kasui chila suitāmeida rāya. Ithumwui pangshap athishurda rāya. ithumli makharar chi marāmana. Hormeithui kaji apamli ithumwui kala rui ngayot, kala hila zikmeithuiya. Tangkhamangli ithumwui kala hi khi theida matheimana. Kha kahor apamli ithumwui kala kazik chi thei jina wo. Chieina ithumla hormeithui kaji atam tharan hili kasui hi, kasuiwui kala hila ithumli rā jina. Ithumli suida khalei akhapava Jishuli kasui thāda, Varivarali mangashikla na khipākhala kaji nawui mirin chi semkhuilu kajina. Na khalatta semkhuilu, Varivara mazangla kaji hi, kasui hi ithumli leishonda khaleina. Kha ithum khalatta ithumwui mirin semkhuira kaji hi sak jina. Kajipava, ithum hi ithum khalattana kasem maningthu, Varivarana kasem sāhaokida, Varivarana ithum hi khipākhala chi theimeithui kajina. Ithumli Varivarana somipaimei jina. I gari maramli matheilākmana, ina gari chi masemthukida. Gari akha semlu jiakha ina khi semtheiura? Kasemapa chili vālaga gari chi semngasak kajina. Thākhamei eina ithumwui mirin hila semda khalei Varivarali mi chieina, ali ngashik chieina, ithumwui mirin hi ungtāmi jina. France wui kathema akhana zingkum 200wui mamangli hithāda hāngkahai akha lei. Mikumo saikorawui wuklungli akhur akha leiya, acho akha leiya. Acho chi Varivarawui mawong eina leiya da hānga. Then ana kahāngpava, ithumwui wuklungli acho akha khalei chi, akhur akha wutda khalei chi, Varivara maningla khangateibingna masā phinmipaimana kajina wo. Kajipava akhur chi Varivarawui mawong eina leihaokida mikumona masāphinpai chi, otna masāphinpai chi, lanna masāphinpai chi. Kha Varivara mangna sāphinpai jina. Augustine da themlāk kahaiya mi akhana lei, hithāda hānghaida lei. O Proho, nana ithumli nawui vang semmiya. Kala nawuili maungranglaga eina tangda ithum hi khangasām hi maleimana kaji hi ithumli ana hānghaida leina. Ithum khipākhala kaji hi ithum mang eina mahāngpaimana. Kha ithum hi Varivarawuina kaji atam tharan hili ithum khipākhala kaji hila kakhalat hi rāshok jina. Varivarana ithumwui mirinli tekmateilāk kahaiya sā kaji eina kasui hi rā jina. Jishula awui Proho Varivara sā kaji mirin chi haophok kaji eina ali kasui hi rā kajina, rā jina. Ithumwui mirinlila, nawui mirinlila kasui hi rāda leiakha, hi ithumna ningtehwai maleimana. Varivarana ithumwui mirinli haklāk kahaiya, tekmateilāk kahaiya, ngakaikhang kahai akha sākida ngarānda khaleiwui vang, ithumli kasui hi kharāna. Chiwui vang eina, kasui kharā atam tharan chili ning mateola ning hakphungra. Kala pangshap leida khaleipa Jishu chili pangshap hi pokhuilaga ithum ringra. Kasui hiwui thili mirin hakkhamei, mathākhamei chi nalila, ilila rāda khaleina.